Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 10 mac, 2020, Ruáingga zuban cíkacíkir morkoz RLLTC r cenelor mazé estekbal gorá zar añárar adoijja zati fura Ruáinggare. Aññí onorár bái Usama, foóila cúrut sai Ruáingga zuban cíkacíkir morkoz RLLTC r cenelor hóboror surki. Ruáingga zatir fuaindór mazé cótara hozon elómdar asé ar nái, yián uzu diyan dibou RLLTC Ruáingga zuban cíkacíkir morkoze. Cótara hozon asé dé yián zahér óibo añárar sámne. Moulana Háled Cafi añárar sámne bídiyoré pec goríbou, añára sai añárar bídiyoré cúru óite céc foijjonto no thaniyóre. Hóboror húlasa. Zuk zuk dóri Ruáingga koumor tokdiroré bodolibálla buli mehénnot gorédde becá-becí murobbi ókkol añárar Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé házer asé dé ín baade yó becá-becí Ruáinggar bicí hom boc wala añárar Ruáingga koumor fuain ókkol mehénnot gorédde asé. Zendilla niki Bangladecór zominor mazé híjorot gorá foijjé dé Moulana Háled sáb ibáye bicí deri óite loiyóre Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé bicí mehénnot gorédde añára lot fai. Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé ibáye bicí mehénnot gorédde yíanor sábut hísafe onorár sámne uggúa bídiyoré pec gorá zaibou, ze bídiyogwar mazé bicí duróttu zaiyóre añárar Moulana sáfe bídiyoré dola goijjé dé yíanoré lot fai. Ze bídiyogwar mazé Ruáingga fuainde becá-becí mehénnot goijjé dé yíanoré lot fai dé yíano buzá za. Hár uggúa koumor fuainde dahá zadde fuaindóttun sébok hásil gorí muúmikká nizor koumor fonnáre barái loizó, táke añárar koumor tokdiroré bicí hom woktór bútore bodoli zagói fán. Aiyón añárar bídiyoré soón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingga cíkacíkir morkozor mazé añára ABDB gun didde ziya. Aññí Cálbaganottún hoóidde dé aññí Moulana Fozlur Rahman. Aññí iín fuain foráidde híinor BDB didde eri ziya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sai fora sai. Óuror gán. 1784 lóti zalem Bormá córkare banai raikké dé Ruáinggar uore tulí dibálla bicí zalemana hórkot ókkol, planin ókkol banai raikké dé, íinoré zahér gorí faijjé Ruáingga koumor uore. Añára sai ekkán zodi cé farar mazé 150, 200 gór táke dóile cótara hozon alem ar hozon mastororé lot fai. Añár góror ban dhák ar den dhákor mazé ar uttor dhák doin dhákor mazé zodi sai dóile añár górollói bazáiya duwá alem, duwá mastoró lot fa no za. Duwá alem sair dhákottu sair mikká soón sáraiyó gúra farar mazé sai dóileyó duizon sóhi alem ar sóhi mastororé lot fa no za. Cót cót bosór age lóti Bormá córkare zalemana hórkot iínoré Ruáingga koumor uore gorí aiyónor zoriya aijja 2020 mazé aññí sóhi buswala duwá alem ar duwá mastor foijjonto lot faite bicí muckil óigiyé goi. Añára nizor zatir fonnáre zodi muúmikká dam di zaidde óile, hár woktót nizor zubanor mazé fonná ókkol foridde óile sóhi buz aibó bóli sinta fikir goríye ókkole báfi farir. Hár woktór mazé nizor zubanoré dam do, añára endilla awamiyotottún bair ói elómdar bonibólla buli. Añárar bídiyoré cúru óite céc foijjónto no thaniyóre sóiya udda fúnoiya beggúnoré jazakumullah. Aiyédde bídiyoré lot faibólla buli añárar bídiyoré sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, táki areggúa báiye fúniyóre Ruáingga zuban cíkonor uzu towajju aiyé fán, Ruáingga zubanor muhábbot nizor dilor mazé sai zagói fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.